Oh, pang merinda. Ayos si Idol oh. Kasahod tayo eh. Oh, thank you dito. Oh, pagpasensyahan nyo muna yan. Idol. Idol Jerry, thank you. Oh, pang merinda. Mga solid followers. Thank you, Idol. Oh, yung mga solid followers natin. Pati na kayo. Ayos, salamat, Idol. Thank you, Idol. Pangbigas, pang pamilya. Solid. Ay, yung linis mo. Idol. Pang merinda. Salamat, Idol. Oh, ayuda mo. Uy. Oh, Thank you, Idol. pang bigas. Pambigas, tapos panggatas. Thank you. Ayos. Sa pang merinda. Salamat Idol. Pang bigas, Idol. Thank you, Idol. Oh. Okay? Okay, Idol. Salamat. Naabot mo pala. Oh. Oh, pang merinda. Ay, thank you. Thank you, Idol. Pang-irinda pala sila Oh, Thank you pang ayos. save the busy. Ate, pang merinda. Ay, salamat. Pang merinda. Thank you. Tibet. Pang merinda. Ay, salamat po. Si Junior. Oh, Thank you very pang much. merinda. Thank you po. Pang merinda. Thank you po. Kuya. Pang merinda. Oh, pang merinda ni. Thank you po. Sa susunod kayo din, no? Opo. Braille. Pang merinda ni Braille. Salamat po. Wala si Brian. Idol. Thank you, Idol. Kayo na po. Thank you po, Idol. Oh, pang merinda. Thank you po. Hi. Pang merinda. Thank you po, Idol. Sa pamerienda. Ayos. Ano mo yung gal? Pang merinda. Thank you, Idol. Thank you, Uncle.